Luruih ka unan dari Pasa Baru, di sinan hati takabek, mintak ampun ambo dahulu, sambuiklah salam di nan rapek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taantak puntiang ka hulu, di bawah kiliran taji, asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, nan tasabuik di muluik manih, nan tapakai di baso baiak. Muluik manih talempuang kato, baso baiak gulo di bibia, di dalam bungka nan piawai, nan banamo adaik sopan santun. Nyato limbago nan tajali, isinyo adaik jo pusako, nan basamo kito mamakaikan. Sajak barajo nan usali sampai sakarang kini nangko, adaik pidato disambahkan. Falsafah adaik Minangkabau mangatokan adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Syarak mangato adaik mamakai, bana manuruik syarak, luruih manuruik adaik. Di syarak babilang lazim, di adaik bakato kawi. Mangkonyo pangulu dikatokan saandiko, alim saagamo. Walaupun musim batuka, tahun baganti, namun nan bana indak buliah talampaui. Satantang jo itu, ado babarapo pakaro nan ka ambo banakan bakeh dunsanak, yakninyo satantangan jo diri ambo nan ka malelokan sapanjang adaik di dalam alek kini nangko. Ibaraik biduak kaciak nan alun sudah, pakakeh nan alun langkok bana, jikok balayia manapi-napi, jikok bakato di bawah-bawah. Ka tangah takuik dek galombang, ka tapi takuik dek buayo. Kok barubah lawanan sapo, kok batuka lawanan ansak. Kalilawa di Pulau Rambang, anak ruso mati badabiah, jikok gawa dapek ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Dunsanak Sulo Bendang di mano pun barado, alhamdulillah pado kesempatan yang berbahagia kali ko, kito masih sempat manjumpai kawan-kawan baliak. Tantunyo masih dalam mancubo maningkekkan baliak, maulang-ulang kaji baliak terkait tentang adaik jo budayo Minangkabau nan sapatuiknyo kito pelajari sacaro taruih-manaruih. Karano apa kaji dek baulang, apa jalan dek batampuah. Pado kesempatan kali ko, masih dalam edisi kepemimpinan Minangkabau, dunsanak kasadonyo, kito akan membahas tentang papatah Minang yang mangatokan dan yang masih tertujukan untuk calon pemimpin dan calon generasi mudo Minang yang akan melanjutkan estafet kepemimpinan di Minangkabau. Yakninyo, kawan-kawan, papatahnyo berbunyi, "Nan manimbang samo barek, nan maukua samo panjang." Kito bahas satu persatu baliak, dunsanak dan kawan-kawan kasadonyo. Dari redaksi yang pertamo mangatokan, "Nan manimbang samo barek," yang diartikan adalah pemimpin di Minangkabau tu harus bijaksano, kawan-kawan. Harus bisa mambagikan sesuatu tu kapado tampeknyo. Karano setiap orang, setiap manusia tu punyo porsinyo masing-masing. Satiok adonyo sekelompok masyarakat yang inyo pimpin, mako di situ akan ado beberapo kapalo yang mempunyai pikiran yang berbeda-beda. Mangko dari itu, ado fungsi pemimpin di situ, yakninyo untuak manimbang samo barek, mambagikan porsi kapado masyarakatnyo sasuai dengan kebutuhannyo, mancubo bersikap adil dan menegakkan keadilan. Itulah yang dimaksud dengan manimbang samo barek, dunsanak. Jadi, ndak ado yang namonyo talabiahan baban kapado seseorang ataupun kapado suatu individu ataupun kelompok masyarakat yang inyo pimpin. Dalam artian, sadonyo mandapekkan hal yang samo, sadonyo mandapekkan hal yang sarupo. Mako dari itu, butuhnyo manimbang samo barek, agar masyarakat yang inyo pimpin indak kacau balau, dan tantunyo tidak akan ado pandapek yang berbeda-beda dan akan satu tujuan dan satu jalan. Lalu di redaksi yang kaduo, dunsanak kasadonyo, dikatokan di papatah tadi bahwasanyo nan maukua samo panjang. Sabananyo artiannyo masih samo, sarupo jo redaksi yang partamo, nan manimbang samo barek, lalu di kaduo ko, nan maukua samo panjang. Artiannyo adalah kembali kapado porsi masyarakat, kembali kapado mangatahui seluk-beluk dari masyarakat yang inyo pimpin, sahinggonyo nantinyo dalam hal apopun, dalam kepemimpinan inyo, inyo akan bisa mambagi samo rato, dunsanak. Karano paralunyo mancaliak sampai ka dalam, dalam suatu lingkungan masyarakat yang inyo pimpin, indak buliah satu orang pun yang indak terjangkau oleh seorang pemimpin di Minangkabau. Mungkin itu nyo, dunsanak, pepatah Minang yang dapek kito bahas pado kesempatan kali ko, yang masih terkait tentang kepemimpinan di Minangkabau, edisi kepemimpinan di Minangkabau. Pado kesempatan ko, kito alah mambahas tadi terkait nan manimbang samo barek, nan maukua samo panjang. Dalam artian adalah, pemimpin tu sangaik bijaksano, sangaik arif kapado suatu kelompok masyarakat yang inyo pimpin, mangkonyo inyo akan bisa mambagi samo rato dan manimbang samo barek, maukua samo panjang, manimbang samo barek. Oke, kawan-kawan, mudah-mudahan dapek ditangkok maknanyo, dan kito bajumpo baliak di episode salanjuiknyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.